Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Mari radu ras kita ersikap guna banci ngelai perpulungen ngembarken Kata Dibata i bas bahan khotbah Minggu tertanggal 31 Agustus 2025, e mekap i bas Minggu Mamre. Mari kekelengen ni Tuhan, sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Puji-pujin, kemulian dingen kehamaten iendesken kami man bandu, Jahwe Dibata, Bapa kami si erkuasa i tengah-tengah kegeluhen kami. I jenda Bapa, ate kami radu ras ersikap guna banci pembarken katandu nandangi kerina ngawani perpulungenndu. Dage Kam si erkuasa i bas kami paksa enda. Kuasa Kesah Si Badia enda mereken pengangkan pengertin si payo man kami kerna katandu i bas paksa enda. I bas Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Si jadi invokasio si seh man banta, Dibata Bapanta ras Tuhanta Jesus Kristuslah mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu. Tersurat i bas 1 Korinti 1 ayat 3. Si jadi pengogen si pemena si seh man banta, enda tersurat i bas 2 Timotius 1 ayat 1 seh 2, bagenda kata Dibata si seh man banta. Surat enda i bas aku nari, Paulus, si enggo ipilih Dibata jadi rasul Kristus Jesus. Aku isuruhna pembarken kegeluhen si ipadanken guna ialoken i bas persadanta ras Kristus Jesus. Surat enda man Timotius, anakku si kukelengi. Dibata Bapa ras Kristus Jesus Tuhanta mereken lias ate, perkuah ate ras kemalemen ate min man bandu. Silanjutken kekelengen ni Tuhan i bas bahan khotbah si seh man banta, e mekap tersurat i bas 1 Samuel 2 ayat 22 seh ku ayat 25, bagenda kata Dibata si seh man banta. Eli ras anak-anakna. Genduari Eli enggo seh kal tuana. La erngadi-ngadi ibegina kerna kai perbahanen anakna man kalak Israel, janah terlebih-lebih sanga ia medem ras diberu-diberu si erdahin i bas dalan bengket ku bas kemah perjumpan ras Tuhan. E maka nina Eli man bana, "Engkai maka bage perbahanenndu? Kerina kalak nuriken kejahatenndu man bangku. Olanai bage, anakku, seh kal mejinna si icakapken bangsa Tuhan. Adi sekalak jelma erdosa man teman manusia, banci nge ia isampati Dibata. Tapi kuga nina manusia nampati kalak si erdosa man Tuhan?" Tapi la ia nggit megiken bapana, sabap enggo itetapken Tuhan guna munuh ia. Terjeng i jenda kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta. Kekelengen ni Tuhan, i bas Minggu Mamre enda, tema si seh man banta tanggung jawab sekalak bapa. Mamre e mekap salah sada kategorial i tengah-tengah gerejanta GBKP, e me kategorial bapa. Tentuna selaku bapa i tengah-tengah jabu mbelin kal tanggung jawab Mamre nandangi anak-anak i tengah-tengah jabuna. Labo saja tanggung jawab e erkawiten kerna finansial, kebutuhan-kebutuhan anak-anak secara jasmani, bage pe kerna pendidikenna secara formal, tapi pe kerna kinitekenna man Dibata, ras pe pendalankenna i bas kegeluhenna. Tentuna tangkas man banta maka kiniteken e erbuah arah perbahanen. Enda me si jadi arapen nandangi Mamre GBKP. I bas pertambahen usia Mamre i bas tahun enda, maka i bas tanggal 26 Agustus 2025 genap umur Mamre 30 tahun. Kegeluhen Mamre secara kiniteken ras perbahanen si sentudu enda me si niarapken mempengaruhi pengajaren nandangi anak-anak i tengah-tengah jabu. Arah invokasio ogen ras bahan khotbah ibereken sada palas perenungen nandangi Mamre secara khusus kena tanggung jawab sekalak bapa. Kekelengen ni Tuhan, bahan khotbahta i bas 1 Samuel 2 ayat 22 seh 25, ngerana kerna Eli ras anak-anakna. Eli e me imam si mbelin Israel si ringan i Silo. I bas jaman Eli, Silo e me pusat utama ibadah kalak Israel, janah i je me ringan Kemah si Badia. Janah imam e me perantara antara bangsa Israel ras Tuhan. Piga-piga hal si harus ieteh kerna imam i Israel e me si pemena, imam e penting. I ja bangsa Israel reh ku imam guna ngantusi ngangkai kerna Dibata ras sura-surana nandangi kegeluhenna selaku bangsa Tuhan. E maka imam e fungsina selaku pemimpin ras hakim i bas jaman Eli tupung si. Si peduaken, pemerintahen imam e sipatna turun-temurun. I ja imam e asalna i bas garis keturunen Harun nari. E maka kesusurenna me si ngelai Dibata selaku imam dari generasi ke generasi. Si peteluken, imam me si ngaturken kerna barang-barang si badia, korban persembahen, Kemah si Badia, Kemah Perjumpan, terus ku Rumah Pertoton i Jerusalem, enda me si jadi cikal bakal antara Kemah si Badia, kedungenna pagin maka ibangun me Rumah Pertoton i Jerusalem. Si peempatken, imam e tugasna pe mperdiateken bangsa Israel selaku bangsa Dibata gelah geluhna badia. Erkiteken si e niarapken maka sekalak imam e kegeluhenna badia setia man Dibata. Janah Eli e banci ikataken selaku imam si mbelin ntah pe imam besar, enda me wakil Dibata si terkemukana kal i Israel i Silo paksa si e. I teruh tanggung jawabna me dua imam si deban e me anak-anakna si dilaki, e me Hopni ras Pinehas. Tentuna, secara sederhana niarapken maka kegeluhen Eli e jadi usihen man anak-anakna, janah pengajaren e man nandangi anak-anakna. Tapi berbanding terbalik ya, sebalikna la bage pendalanken anak-anak Imam Eli e i bas kegeluhenna. Jadi erpalasken 1 Samuel 2 ayat 12 seh 17, si jadi konteks ope bahan khotbahta enda nuriken kerna uga anak-anak Imam Eli e. Maka anak-anak Imam Eli tuhu-tuhu si kemali, sitik pe la diatena Tuhan. Si kemali i bas bahasa Indonesia ipake kata dursila. I bas kata Ibrani ipake kata Belial. I bas dua kata e me Beli yang artinya tidak atau tanpa, Ial yang artinya dipakai, bernilai atau berguna. Adi duana kata e igabung ertina tidak bernilai atau tidak berguna, si mengarah ku bas kejahaten. I ja maka anak-anak Imam Eli e sitik pe la diatena Tuhan. Iartiken maka anak-anak Imam Eli e tidak memiliki pengenalan personal dan akrab dengan Tuhan. Seh maka la diatena Tuhan, la ia mehamat man Tuhan. Labo erkiteken la iajarken. Tentuna Imam Eli selaku ntah pe sebagai bapa enggo ngajarkenca, tapi banci jadi e la man ku bas pusuh peraten anak-anakna. Sebab kai? La lit hubungen ntah pe pengenalan personal dan akrab dengan Tuhan, ya. Pengajaren e seh nge. E maka kedungenna isalahgunaken anak-anak Imam Eli e me hak-hakna selaku imam. I bas Ulangen 12 ayat 3 sampai 4 ijelasken i je maka hak imam e me adi lit kalak mpersembahken lembu biri-biri, imam ngaloken paha lebena, tulan rahangna, ras beltekna. Bagin si pemena i bas gandum, anggur, minak saitun, ras bulu biri-biri e pe jadi bagin imam-imam. Janah bangsa Israel enggo meteh kena si e, pasti ibereken nge man imam. Aminna gia la ipindona. Tapi si e ilanggar anak-anak Imam Eli. Peraturen-peraturen kena kai si banci ipindo imam-imam e labo diatena. Adi lit kalak nehken persembahen kelehen minter reh suruh-suruhen maba garpu si telu ipenna. Garpu e, e me alat si ipake i bas persembahen gelehen. Sanga daging e itanggerken denga, ijujukkenna garpu e ku kudin, kai saja pe si ikawitken garpu e ndarat jadi sikerajangen imam. Bagenda me perbahanenna man kalak Israel si reh nehken persembahen, si nehken persembahen ku Silo. Jadi, labo e sekali saja ilakokenna. Tapi man kerina kalak si reh nehken persembahen tutungen ntah pe korban bakaran ku Silo. La ngenca si e si ilakoken anak-anak Imam Eli. Medem ka ia ras diberu-diberu si erdahin i bas dalan bengket ku bas kemah perjumpan ras Tuhan. Diberu-diberu e me si erdahin khusus ertanggung jawab kerna erburih, e me kudin perburihen, maka ope bengket ku ingan si badia, kemah si badia enda perlebe harus murihi nahe. Jadi diberu e pe si erdahin Tuhan kap, tapi anak-anak imam e medem ras diberu-diberu e. Enda la ngena ate Tuhan, tuhu-tuhu mbelin kal dosana. Eli enggo seh kal tuana. La erngadi-ngadi begina perbahanen anak-anakna. Ngatakenca maka enggo ndekah perbahanen e terjadi, tapi mbaru e denga itegurna, isuriangina anakna. Engkai maka bage perbahanenndu? Kerina kalak nuriken kejahatenndu, ola nai bage, seh mejinna sicakapken bangsa Tuhan. Adi sekalak jelma erdosa man manusia, banci nge isampati Dibata, tapi kuga nina manusia nampati kalak si erdosa man Tuhan. Situhuna kekelengen ni Tuhan, lit kuasa, wewenang Imam Eli, sebab jabatenna me si tertinggina kal i Israel tupung paksa si e. Janah i bas tradisi Israel, sekalak si enggo metua e ipandang si berwenangna kal i bas keluarga besar. Tapi Eli la pang bertindak tegas man anak-anakna, padahal la erngadi-ngadi ibegina. Berarti berita e enggo viral. Tapi kai nina Eli? Ola nai, jangan i bas bahasa Indonesia. Ibrani al nina, ya, larangan yang tidak tegas. La idisiplinkenna tole tindakan-tindakan si konkret guna ngajarken anak-anakna alu tegas. Eli e la terjeng pemimpin, bapa sekaligus imam i tengah-tengah bangsa Israel. La terjeng sebagai bapa man anak-anakna, la terjeng sebagai pemimpin agama, tapi pe pemimpin politik. Sebab paksa si e langa lit raja i Israel, tentuna keberhasilen sekalak pemimpin e berdampak man si pimpinna. Eli me si ertanggung jawab kerna si e, termasuk pe man anak-anakna, e maka i bas konteks kenca bahan khotbahta enda, ia ndatken teguren i bas Tuhan nari. Ogenta kekelengen ni Tuhan, e me i bas surat Rasul Paulus si peduaken man Timotius, e me anak rohani Rasul Paulus, ya. Surat enda, e me surat pastoral ntah pe penggembalaen si isina berupa nasehat guna ngelayasi isu-isu pastoral si terkait ku bas diri Timotius secara pribadi, segelah megenggeng alu tetap nggelem pengajaren i bas Berita Si Meriah nari. Rasul Paulus memulai suratna alu mpetandaken dirina selaku Rasul Kristus Jesus si enggo nuruh ia guna pembarken kegeluhenna i bas persadan ras Kristus Jesus. Paulus menyapa Timotius e selaku anak si kelengina. Enda sada hal si mehuli kap adi sekalak guru, mentor bagi Paulus menyapa sekalak murid e me Timotius alu kata anakku si kukelengi. Labo anak si memang lahir secara jasmani arah ia, ya, tapi anak rohani si tubuh i bas pusuh peratenna, ya. Desken Paulus si enggo ngaloken lias perkuah ate ras kemalemen ate i bas Dibata Bapa ras Kristus Jesus e, jadi kinitedehen ate i bas Rasul Paulus ka segelah Timotius pe ikut nggejapken lias perkuah ate ras kemalemen ate. Invokasiota e me surat Rasul Paulus si pemena man perpulungen Korinti, e me kap perpulungen si ipanteki Rasul Paulus. Paulus membuka surat enda alu mpetandaken dirina si tujunna surat enda guna perpulungen Korinti. Paulus arah pembukaan surat enda nehken pertotonna nandangi perpulungen Korinti si ngaloken surat enda alu konteks i bas perpulungen Korinti e me kap perpecahen, ya, pengkelompoken, golongen-golongen. E maka ertoto Rasul Paulus maka Dibata Bapa ras Tuhanta Yesus Kristus mereken lias ate ras kemalemen ate man perpulungen e. Lias ate i bas bahasa Yunani charis berakar i bas kata hesed, i bas padan si ndekah, e me kap i bas bahasa Ibrani, ya, si ngerana kerna keleng ate Dibata si setia. Kalak Junani make kata charis e guna menyiratken kemurahan hati yang menuntut kesetiaan dari pihak yang menerima. I bas si e Paulus make kata charis i je, i bas pengertin kerna anugerah keselamaten i bas Dibata nari, man kerina si ngaloken Jesus Kristus enda irespon alu kesetian nggeluh i bas sura-sura Dibata. Kemalemen ate i bas bahasa Yunani eirene berakar i bas kata Ibrani shalom si menyiratken kesejahteraan si asalna i bas hubungan yang mendalam ras Dibata. Si jadi refleksi ntah pe perenungen i bas Minggu Mamre enda, alu tema, tanggung jawab sekalak bapa ncidahken maka mbelin kal tanggung jawab bapa i bas kegeluhen kiniteken anak-anakna. Lit piga-piga hal si jadi poin penting si jadi perenungen i bas sut Mamre pe-30 tahunken enda, e me kap kerna tanggung jawab sekalak bapa. E me si pemena, sekalak bapa, e me imam i tengah-tengah jabu. Adi imam ningen e, berarti pemimpin agama si mabai jabuna e, secara khusus anak-anak e malang man Tuhan i bas kegeluhenna. Uga ningen sekalak Mamre e jadi imam i tengah-tengah jabu, adi Mamre e kurang-kurang denga pertutus atena erkemalangen man Dibata. I bas Mamre tutus i bas erkemalangen man Tuhan Dibata, nggeluh i bas Tuhan, tentuna Mamre pe enda maka enggo banci jadi teladan man anak i tengah jabu. Janah enda tentuna teridah arah geluhna, erbuah kiniteken e arah kegeluhen si jadi teladan i bas erkiniteken. E la terjeng perkataan saja. Si peduaken, tanggung jawab sekalak bapa e mbelin guna mperdiateken kegeluhen anak-anakna ras ngajarkenca, maka la lepak pendalanken anak-anak e i bas kegeluhenna. Ya, sebab pengangkan si payo, ya, i bas hubungen si akrab ras Tuhan e me kap kinimalangen man Tuhan e, e me si negu-negu kegeluhen anak-anakta seh makana la lepak, la jahat perbahanen anak-anak e. La saja iperdiateken ras iajarken, tapi lit ka min aksi lako menegur, mendisiplinkan anak-anak e maka tupung anak e salah, itehna ia salah, janah iperobahina lagu langkahna. Ula pediat anak-anak e berlarut-larut i bas kesalahen ras perbahanenna si jahat, maka la merawa ate Tuhan man anak-anakta. Sebab pertanggungjawaben kerna si e me kap pertanggungjawaben sekalak bapa ntah pe mamre man Tuhan kerna uga cibal anak-anakta e. Si peteluken, adi soal keleng ate man anak, la lit sekalak bapa si la keleng atena anakna, mpertaruhken kesah pe nggit nge ia. Saja ula erkiteken si e jadi salah engkelengi anak alu mpasiasi anak-anak. Aminna pe ia salah, tapi tetap itami-tami, seh maka lanai lit keseganen ras hamat man orang tua i bas megiken pengajaren. Seh makana la man kari kata e man anak-anak e, e maka tepatlah porsina i bas nehken keleng ate e man anak-anak. Adi perlu idisiplinken alu tegas, ya, menurut Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, enda tentu perlu ilakoken. Si peempatken, alu bage, i bas si mehuli si jadi perbahanen ras lagu langkah anak e tentuna lias perkuah ate ras kemalemen ate e ialoken anak-anak e i bas Tuhan Dibata nari. Jadi, i bas si e dampakna mamre selaku bapa pe banci ermalem ate. Gedang atena nggeluh, natap cibal anak-anak si nggeluh i bas Tuhan, sebab anak-anak e ngaloken lias perkuah ate ras kemalemen ate i dur Tuhan nari. Si pelimaken, kai dage si pengasup mamre guna ndalanken tanggung jawab e? La banci lang e me kap lias perkuah ate Dibata. Alu mamre, tetap membangun hubungan si mehuli ras si mbages ras Dibata, ras si akrab i tengah-tengah kegeluhenna. E maka, selamat ulang tahun man bandu kerina, mamre i ja pe kam ringan. Ingetlah, tanggung jawab sekalak bapa. Amin.